Припинок. Диспетчерская станция Гарбышева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Логойский тракт. Припинок. Логойский тракт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гамарника. Припинок. Гамарника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Снянское водосховище. Припинок. Снянское водосховище. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мирошниченки. Припинок. Мирошниченки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленый луг 6. Припинок. Зеленый луг 6. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Маневича. Концевый припынок. Припинок. Маневича. Концевый припынок. Поважаныя пассажиры, на концевым припынку, калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.